Varsti saab lasta või? Tere tulemast siis uude osasse, ma enam ei ütle, mis number see on, sest ma olen näinud, et ma olen neid segamini jäänud, Karel on sinna pannud paranduse alla. Ütleme nii, et oli stressilikas nädalavahetus siin ja ma mõtlesin, et kurat, auto on nii palju teha ja ei jõudnudki filmida, et nüüd on siit kamp üle käinud korra, näete, hakkame vaatama ots pihta. Uksed, vaata seda. Siis saaks klaasitõstukit panna. Klaasitugi, kõik asjad. Ühesõnaga, tööd on tegelikult päris palju tehtud nüüd kaamera väliselt. See on natuke minu süü selles mõttes, et mul oli natuke paanika, kuna me saime selle Düno kuupäeva kätte nüüd ja siis ma mõtlesin, et me ei saa elusas valmis seda. Ehk siis mõned asjad on tehtud. Uksed on ees, tagaluugil on tehtud kinnitused. Tada. Siis. No. Ma ei tea, palju ma üldse rääkinud ole sellest. Roolivõim-pump on meil taga. See on jaotus. Ülevool või see tuulutus. Akut veel ootan, see peaks homme jõudma, siis saab need juhtunud ka parajaks teha. Mis veel huvitavat on juhtunud? Näed, Silver on ikka seal oma elektroonikapesas. Et viimased need mingid modifikatsioonid sinna juhtmestikku, et kõik saaks maru hää. Mõned kaitsmed panime vahele, kuna BMW-s ikkagi natuke output'e puudub. Magnus on teinud siin keevitustööd ja metalli väänamistööd. Siuke asi on valmis saanud. Täiesti valet pidi peab nüüd. Ei tuleb välja kottida. Ühesõnaga, painutuspink ja keevitus on saanud valu. Aha, et see pool käib enne. Võt, minaraam nagu ikka. Kuuleritorustega hakkame tegelema. See juhtmestik. See tuleb veel kord teha ja siis jõuame siia, et täna paneme lõplikult kollet külge, turbo külge. Vaata seda. Kollet siis käisid Hanso juures Rukkisgaraažis, et pani meile see keraamise katte peale. See siis teoorias peaks kiirendama isegi spuuli ja teistpidi siis soojuskiirgust. Ehk siis mida kuumemad gaasid, seda kiiremini liiguvad. Seda kiiremini ärkab turbo. Võt nii. Siia tõmbame siis selle wrappiga peale, et oleks veel topeltkaitse, et seda kiirgavat just veel vähemaks saada kapoti alla. Ja siis näitame uusi ägedaid tange, millega siis saab neid metallvitsasid pingutada. Võt nii. Aga ega siin midagi muud ei ole, paneme selle wrappi timelapsi tööle ja vaatame, kuidas läheb. Siin on mõned kohad on nii kitsad, et ka siit ajab läbi.
nende tangidega saab roostevaba neid klambreid pingutada ja siis otsa maha lõigata igast kohast. Aga mulle tundub, et mul on kasutaja viga siin olnud 2 korda järjest. Vaatame nüüd. Äkki ma teen seda valesti, äkki tuleb nii pidi teha. Siis ta peab nagu, on siin kitsas ka. Nii pidi tuli teha. Kui nii pidi teed, siis ta ei tõmba lukku seda kuulikest. Näed, ja siis see lõikas plõks ära. Ja nüüd on tugevalt kinni. Väike terav servak jäi sinna, selle saab ka poputada. No tere jälle! Kolled on vräpitud ja juba paika visatud ja turbogi küljes. Et siin läks maru kiireks jälle. Pressib peale Tõnu aeg. Tiim on siin, kõik teevad midagi. Igaüks askeldab kuskilt poolt. Näed, 2 meest on seal. Valet pidi istuvad autos. Pikutavad. Panevad teipi vist. Vahesein sai paika. Et vahesein sai lastud põlvast teha. Et üks vana sõber tegi. Vana hea sõber. Ja päris hea sai. Siin on need. Külleaknast tuleb ka õhku peale. Aku paigas, roolivõim jaotus paigas. Hakkab nagu drifti automoodi välja nägema. Praegu see vist on Dünoni 5 päeva heal juhul. Et paar tükki veel puudu. Täna paneme pilli käima. Proovime soojaks lasta. Vaatame, mis siin saab, kas tuleb mingeid üllatusi või Maagus peab siin seda boosti torusid paika. Maru täpselt, kas on pinkiigend asjad siin? Ja me vaatasime ka enne, et ise etsid endale sinna täpselt sellise hea ruumi, jah? Jaa. See on Magnuse see alumiiniumi keevituskool. Tal tuleb juba nii hästi välja siin. Kuna selle autol on need originaalis on 2 MAF-andurit õhulugejat, siis me pidime need sinna torudesse tagasi panema, kuna originaalaju, you know. Mis siis jillite? Niisama, mõtlesime, et teeks, seest auto on nii ilus, et teeks mingi teibi käkkisi sisse, ära näita. No mis ehitsid see külge nüüd? Korstme. Vaata, kui ehitust olin järelevalve, käiakse, vaadatakse, kas tööd on korralikult tehtud, siis ma olen see boosti järelevalve. Ma kontrollin ära, kas on lekked või ei ole. Et kas sa saad Villeri käest riielda või saaks? No, laseme õhku midagi või? No see pool parri, mis sul vaja on, see on olemas. See boosti solenoidi ja just otsad lahti. Seal on vist susise peas näed. Saad siit kella pealt vaadata, on tuttav kell rahvale või? Ma lasi üks paar sisse. Midagi need õhku, see on niuke. See ei tule ära siit. Sealt ka susised või? Võtta see waterbottle kuskilt jätta susised, aga pumpama. Ta juba tuleb või? Siin on see klapp ees. Ai. See on halva koha peal. Ja nüüd seda on eriti halb keevitada, kui meil sinna otsa pani otsa. Kus, mis? Selle. Ma lasen õhku ära seda. No see üks paar sisse ära nüüd.
see paloon lendab sul lakke sealt kuradi. see tahab ära minna siit, jah. see läheb ikka hea hoogu, ma arvan, et jah. Tuulutus sa vajutsid kinni näpuga? Ma ongi tuulutus, ma ütlesin. Ei, lase rohkem juurut. Näpud eestrad läheb päev surnuks. Midagi muutud. Ja sa võid kinni ära seda? Teibi. Jah. Siis peab. Kas me oleme jõudnud siia kohta? Palju puut tuleb? Vesi on sees, pane puusti, ma vaatan, kui ma ütlen. Kui ma ütlen, et 1,5 barri on, see on hilja seisma jätta juba. Võid see mass välja? Sul lähemale siia. Tegid pulli või? Ma ei ole midagi teinud. Ei, kui sa korra vajutid, ega ta ei tule ise tagasi. Ei tule, jah. Vaata, siis mul kuradi tabelid läksid või? Ei lähi. Süütetabeleid on sassis juba. Martin ise seadistab. Ma oleks teinud pränki. Kuidas see starter nupp on? Juhtme pundis seal kuskil. See uks ka lahti, muidu sureb ära siia. Noh, pane. Sealt ei tule midagi, mis sa sealt vaatad? Ei käi. Tuleb küll, see peab vaakumisse minema. Jaa. Ma tahan ka midagi teha lihtsalt. Vaata mu geto kellade värk on seal. See on geto kell. Nagu niuks kui istume siin käru peal nukralt, polegi ühtegi projekti ammu toonud, driftiautode peale nii palju aega läinud, aga Car Vertical ikkagi, ma arvan, et suve jooksul tahab, et me tooks 1-2 projekti kuskiltki. Noh, mis meil oli, Dubai või Saksamaa või? No Saksamaale käru ei lähe, sealt võiks sõitvaid pille osta, aga igasugust pilli, mida te ostate, võiks ju teha ikkagi taustauuringut, mis loom ta on, kus riigis ta on käinud, palju ta on läbi sõitnud, mis taga juhtunud on. Ja selle kõige vastu aitabki Car Vertical, et Martin, tõmba lahti telefonis. Muidu läheb teie auto lihtsalt sellise haagise peale ja veetakse kuugremonti. Vaatame siin ühte E-klassi Mersut. Kas see AMG-st on viisu täis, et vaataks E-klassi või? E200 CDI Blue Efficiency Wagon. Nii, juba tekivad siin probleemid. Läbisõit. Huvitav, vargus vähemalt ei ole. Ja õnnetused on ka. Saksas registreeritud 2011 aastal, väga hea info. Saksa autod üldjuhul on head. Teed on puhtamad ja paremad kui meil. Me oleme ise seda oma silmaga näinud. 2019 on auto Eestisse jõudnud ja on müügis olnud. Nii, läbisõit. Oppa. Merelaine. 2014 on viimane Saksas olnud ja siis on Eestis järsku 50 000 vähem. Huvitav, kus see kadus? Saksamaal on, üks väike on olnud 2011 aasta, sükke 1500 ja siis on 10 tonnine pauk olnud. Pilti ka on. Pilti oota veel ei ole, esinina kõik on ära sõidetud, igasugused asjad, amortideni välja. Üks on veel olnud, 3000–5000 euri, jälle esiosa sõidetud. Kuule, see on mingi halva varmaga auto. Siis on üks veel olnud, 10–15 tonni. Mis asja? Kuule, palju võib ühe autoga pauku panna ja korda teha? Siis on veel üks, 3000–5000 euri. Ja veel üks. Kas see on väga kiire auto, et tal nina kogu aeg katki on? 500–1500. Ma kujutan ette, et stanged on nipukate käes seal. Avariiline auto nüüd ei pruugi olla halb auto, kui on vigastused ainult plastmassini ja ta ei ole kerestruktuurideni jõudnud ja seal ei ole lantsekad kõverad on. Mort on ikka vahetud asju. Autode ninad on tegelikult väga ju pehmed. Aga siin on täitsa pildid olemas. Eestis on ta müügis olnud, maksnud ikkagi oma jagu siin, mingi 13 000. Võt sellised lood on Car Verticaliga, siis kasutage Vampire ja soodusvoodi, kevad on käes, autode ost-müük kahetsus käib.
circa 4,6 barri praegu tühi. okei. Kontrollimis laadimine, kõik on olemas. Ma näen ju siit poolu. 15 oma hea on olemas. Palju on? Volt on liiga palju, võiks olla 14 midagi. 14, 2, 3 või pool, 15 oma pool. Natuke palju jah. Vahepeal ma hakkan kulus on. Ei teki kuskilt mingi kolledes. Nuka häält on rohkem kui varem. Aina koasuva. Aga sul on õlitase ka võib-olla madal, sellepärast. Panin seda pärast küll veel. Aitäh. See ju akusump tõmbab endasse. Tänaseks lõpetame siis, siin on mul nimekiri, saame paar asja maha tõmmata. Düno, prep, vahesein paika, done, teip, done. Siia on üks ilus asi tekkinud, sidurisilinder. Sellel autol on siis see nii-öelda slave silinder on kastis sees, eile hakkasime õhutama ja tuleb välja, et see lekib õli lihtsalt kasti ja sidur ei tööta. Ehk siis homme läheb kast maha. Aga siuke hea viimase hetke avastus. Head, me seda varem hakkasime õhutama. Magnus eile ütles, et davai proovime. Ja kui seda poleks proovinud ja reedeni jäi, siis oleks olnud Dünoga kõik. Nii, kuuleri torustik lõpuni teha. Sai tehtud? Jees. Sidur õhutada, noh, see ongi see probleem. Pidurid õhutada, tegelikult võiks korra veel lasta. BMW veepumba juhtimine, done. BMW jahutusventide juhtimine, done. Akusambi juhtimist ei ole veel teinud, seda ei ole tegelikult vaja ka. Ei ole. Esimese ventilaatorite juhtimist ei ole ka teinud. Tuulutused on vaja teha, ajutasid kas või, neid ka ei ole hetkel. Armatuuri ootame, tuleb ilmselt neljapäevaks, täna on siis teisipäev. Kellad ühendada, ajutiselt on tehtud. Ma maha ei tõmba, panen selle plussi. Istet ei ole, klaas ette, aga kõigepealt me ootame armatuuri, siis saab armatuuri panna, saab klaasi ette panna. Õiged rehvid alla, kõik mutrid külge. Homme toob Arti rehve ja velgi. Juhipoolne põrandaplaat on küsimärgiga, seda pole ka vaja tegelikult. Kütuse vahetamise süsteem, no see on tegelikult Kareliga kahe peale enam-vähem olemas. Survestamise abinõu, seda nägite ka, see suur korsten olemas. Kardani poldid, need on lahti veel, käekosti õli, nii et mõned asjad ikka on teha veel. Ja midagi tuleb kindlasti kuskil veel. No olulised asjad on tehtud, et töötab ju. Käis ja õlisurve oli olemas. Segu oli siuke, et läks natuke lahjaks, kui gaasi vajutasid. Natuke nagu siukseid imelikke nagu kõrvalhääli on midagi ei ole harjunud, aga võib-olla see on nagu see, et mootor on seisnud või? Ma ei tea. No ei midagi hullu ei ole, nagu normaalsed sportauto hääled. Aga metsikut häältab auto hetkel. Nagu Tanel ütles, et see on V8 millegi pärast V6 saanud kuidagi. Läbi turbo tehakse, siis 2 silindrit juurde. Äge. Midagi kuskilt otseselt välja lekkinud, kõik need kolled asjad suitsisid igate pidi. Varsti tulevad suured numbrid. Kas suuremad kui mul või? Ei, seda ma ei usu. Seda ei saa Villeril lubada teha, sest siis pill ei kesta ilmselt. Läheb mootor katki või? No kepsud on ikkagi nagu mingi 570 EPA jaoks natuke palju. No aga ma ei tea, järgmine päev või mingi aeg näeme alles. Tšau! Muresid tuleb ainult juurde. Näed, jälle uus asi on tahvlil. Kütuseleke. Keerame siis, või võtsime siis kasti maha. Vähemalt kast on lihtne maha võtta, see läks mingi 15 minti, ma arvan. Ja 5 minutiga ei jõua. Võistlustele ei jõua. Tõestab. Nii. Kuidas seda nimetatakse?
inglise keeles ja öeldakse, et see on see CSC, Concentric Slave Cylinder. Ongi, see on orjasilinder ja eriti orjaks on tehtud mehaanikute jaoks, et on kasti sisse pandud. Et kui me võtame vanema VQ kasti näiteks, siis see on uuendatud kast, see on natuke tugevam ka, aga korpused on neil praktiliselt samad, siis teisele on see, läheb labasid sisse ja siis on siin väljas see silinder, slave. Et on palju lihtsam vahetada. Aga Martin ütles, et saab upgrade'i ka või? Selle jaoks, et see välja vahetada nii-öelda vanakooli süsteemi vastu peab välja käima 700 eurot või? Midagi sükust tegostollide ja maksud ja asjad. No ma ei tea, kas see päris mõistlik on. Ja upgrade'itud seda CSC-d on ka olemas. Aga, noh täna seda kohe ei saa, on ju. Jah. See ikka täitsa nekib igast alust. Siin. Vana. Et siin on näha, et siin on kulumine igal pool. Ja siis ta kuskilt vahelt lekkis lihtsalt kasti sisse. Õhutasime, me kallasime järjest õli ja mõtlesin, mis värk on, muliseb, mulksub. Rääkima peab või? Uus iste on tulnud meile. Esimene oli mingi defektiga. Ühel pool kinnitused olid sentimeeter kõrgemal kui teisel pool ja iste istus viltootus. See iste siis tuli meile US Partsist. Seal kehtib ka vampiire sooduskood. Igal pool kehtib juba peaaegu, te võite igal pool proovida, äkki saab midagi. Et US Partsis on mega suur ladu Eestis ja Soomes on mingi uskumatult suur ladu, kuhu võib ära eksida, et sealt tuleb kaup kõik paari päevaga ja vaadake, uurige, saate endale käekädeid juppe. Ja nüüd panime siis uue kistme külge, proovime autosse, vaatame, kuidas on. Kas mahun ära ilusti sinna, pea laes ei ole, tegelikult peaks olema okei. Ja ega muud ei olegi, turvavõid ka külge ja siis saab juba esimese ringi teha siin maja ümber vaikselt, vaadata, kas sidur töötab ja autoehitusfaas on jõudnud ilusatesse kohtadesse, kus saab paigaldada ilusaid siledaid detaile. Vahi nüüd, mida sadulmees sulle kokku on siin heegeldanud või õmmelnud? Väga kaunis, vaata siin oli veel suur auk kuskil, mingi kepsu see oli siit ära tõmmatud. See on kõik ilus sile. Ja ta nägi kurja vaeva, et see kinni pahteldada ja ütles, et me ütlesime küll, et drifti auto, et noh, tee enam vähem, aga ta ütles, et ega ta nüüd selle pärast kvaliteeti alla ei lase. Väga ilus õmblus on, et läheb puuritorudega kokku. Alcantara, must ja siis on kuldne teaching tehtud igalt poolt, siuke custom lahendus, et kellegil ei ole siukest. Väga ilus, väga ilus. Sponsorlogosid seekord ei pandud, et ma ei tea, need pead ise kleepima, kui tahad, kui julged. Ja kes seal sadusepa teenuseid tahab, siis kodulehed ja lingid leiab kõik alt, et mees teeb siukseid väga custom ja eksklusiivseid asju nii-öelda. Väga ilus, aga meil on väga kiire. Jah, meil on kiire, siin on järjekord ukse taga, sellepärast, et teisel pool kaamerat või kohe näidata on klaasigrupi mehed tulnud klaasi paigaldama, sellepärast, et siin on see järjekord. Enne peab armatuur sisse minema, et see on nii täpselt sinna puuritorude vahele pandud ja siis saab lärts gaasi ette lüüa ja reedene päev on meestel juba võib-olla kurk kuivab ja kõht on tühi, et nad tahavad kõhtele saada, nii et hakkame tegutsema.
ka ja see jooki ka lastakse nädalavahetusel. See pähe ei hakka, võib-olla pühapäeva hommikul jah. See on pühapäeval kindlasti parem. Kuule, aga suured tänud, läheme. Kaalumäng hakkab pihta. Mis te arvate siis? Kas on kergem või raskem Kareli auto? Me oleme teinud raskemaid tükke, seda ma tunnistan. Bashbaridest kuni igast asjad. Bashbar ei ole ka küljes. See on sohki juba, jah? Selle peaks külge panema korra. See kaalub oma 10 kilo, pange külge. Aga me saame korra ära kaaluda. Palju eraldi? Nii, mis mina pakun praegu siis tühjalt 1180. 1180. Praegus seisus. Ja minu auto oli siis eelmise hooaja alguses 1213 tühjalt. Ja siit on veel siis mõned fiiberitükid puudu. Aga Bashbar, jah? Vaat minu aeg. Bashbari saame katusele panna. Ma arvan, et on raskem kui minu oma. 1150. 1150. 50 kilo ruumi. Pane Bashbar katusele. Tegelikult jumala okei tulemus praegu. Ei, no ta on okei tulemus veel, aga oota. Ja mõlemad stanged pange ka peale. Vaata, kui palju tuleb. Kohe tuleb 15 kilo, 20 kilo juurde. Karel oma oli ka umbes samas staadiumis, samas kilos. No, aga siis on palju kütust on? Mingi 15 liitrit. Tõstke juppe juurde, ärge siin hakake, et see on kergem. Kes tegi? Nüüd me saame teada, Magnus Bashbari kaalu. No nii. 1153. Me peame siit hakkama tükke... Magnus rääkis siin juba sükest üt, et hakkab alumiinium Bashbari tegema. Karel soovib, jah? Karel soovib kergeid tükke. Mis ma pean nüüd siis selle suure... No mina ei tea, miks te tegite selle niisuguse suure. No harjutada oli vaja, painutuspinki ja kõiki asju. No õige, harjutama peab, alumiinium on kallim, seda ei saa ära pussida kohe. 11 kilo. 11 kilo. Nüüd on juba 1160. Rohkem tuli nüüd. 65. Yeah. Kaalujaotust me ei saa vaadata, sellepärast, et see on kallaku peal on see tõstuki koht. Aga mis ta muidu umbes on? 60 ees, 40 taga hetkel. No ei, ta tuleb ikka samasse auku ära nüüd, viska see stange ka sinna tagatiiva peale lihtsalt. Magnus viskab. Saad visata. Ja sideskirtid pange ka katusele. Oi, ei tule siit ikka mingit võitu ära, no. Nii, esistange ja küljesaidid ka veel. Ära võta ära kaalu vähemaks, pane tagasi. See on kõrvalistuja iste, imitatsioon ja asjad. Selles kõrvalistuja istet ja vöösid asju ei ole ka veel. Ja minul olid need küljes. Noh, auto on kaetud nagu jõulupuu. Jaa, aga ma tean, et siit saab kaalu vähemaks, kui tahta. Aga tegelikult tulemus on ju hämmastav selle kohta ikkagi. No jah, selles mõttes kõige hullem ei ole. Banderas paku, palju on? No kaalusin, me viskasime kõik tükid siia külge näha, vaata, auto on ilus. Aga Martin ka või? Ei, Martinit ei ole, ainult auto. See on ebavõrdne võrdlus kohe. Ma arvan 1193. Tere, istume maha tõstad siin on, jah? Või mingi ühe asja. 1202. Noh, peaaegu. No, ma võitsin õlle. võta küll kapist. Aga seal on tööriistu ka veel sees natuke mingid asju. No, lõplik tõde selgub siis, kui auto lõplikult koos on, aga lihtsalt oli huvitav teada, et mis siin toimuma hakkab. Et kus see suurusjärk on? See on väga okei. No väga okei. Samas kaalus autod. Samas kaalus autod, jah, et minu auto kaalume minu videos ära ja kui tal ka kõik võistlusplekid on, kusjuures siia tuleb kile. Kile on juba, ma võin sulle öelda, 5–10 kilo. Et sealt tuleb natuke igat pidi. Lõpuks ta ikkagi läheb üle võib-olla. No ikka, jah. No. Aga see on 1200 algus on väga okei. Te saate siin all kommenteerida, et kui meil autod on võistlusvormis, mis kaalud siis on Kui me tühimassid? teda lammutama hakkasime, me kaalusime ta ära. Palju ta kaalus? Ma ei tea, Kas siia tuleb mingi panema. 450 või? Ja midagi taolist. Ehk siis 250 kilo on umbes siit maha saanud. Vot, kuule, kas see video hakkab otsa ka saama või? Kas hakkama lõpusõnasid ütlema või sa tahad veel midagi siin ehitada ja näidata inimestele? Ei, video on nii kaugel, et tõstame need jupidele maha ja lähme Dünosse. Ja tegelikult seda näete juba järgmises osas. Või äkki istud autosse ka korra või? Näitad, et kuidas on see iste või järgmises episoodis näeb Vaatame järgmises episoodis. Nii et ma ei tea, tehke donationid veel, kas me oleme selle kuupäeva välja mõeld, millal läheb see lukku ja millal toimub 1000-eurone MT-Shopi kinkekaardi loos? No kuna meil võistlus on, esimene võistlus on 6. mai või? Ja. Siis äkki 1. mai läheb lukku. Mis sa arvad? Või teeme esimese võistluse ära veel või?
või paneme ikka enne esimest võistlust Jah. lukku, siis ikkagi on aega veel nädal aega neid nimesid kleepida. Millal see video välja tuleb, huvitav? No peab nii tulema. Nii peab tulema, et nädal aega jääb See tuleb ju, mis see tuleb? 23. 23. Nii et teil on aega siis veel teha nimede donation ja toetusauto projekti ehitus värk vampira.com kodulehel ja siis see läheb lukku ja siis peale esimest võistlust loosime välja selle. Jah, selles mõttes, et viimased nimed saavad siis kapotile nüüd pandud. Meil on täis 1500, Kareli autol oli 1600 midagi XX. Tuleb samast auku jälle. Ehk siis mingi 100 inimest on puudu, tehke ära. Jah, siis tuleb üks suur loos, et loosime muid auhinda ka sinna 1000 eurose kinkekaardi kõrvale, et peale esimesi võistlusi ongi äge loosida äkki. Vaadata, mis tulemused on. Praegu lihtsalt... Või laivis loosime üldsegi. See ehituse viimane faas on nii väsitav, et me lihtsalt ei jõua hetkel. Jah, kiireks läheb. Teeme siis, kui saab nüüd korraks aja maha võtta. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Ciao.